Әлемде талай қызық бар. Қант пен құмшекер, тәтті кристалл. Кристалл тәріздес тәттіні қант құрағы немесе қант қызылшасының шырынынан дайындайды. Әлемде талай қызық бар. Балақай, сағыздың мұнайдан жасалатынын білемісің? Синтетикалық полимерден дайындалған резеңкеге қант пен дәмдеуіштерді қосып, сағыз жасайды. Әлемде талай қызық бар. Ғарышта ішетін сорпа арнайы әдіспен кептіріледі. Ғарышкер ұнтаққа су қосады да, қайтадан сорпа қылып ішеді. Әлемде талай қызық бар.